Wel, gwrandwch, falle de, bod chi wedi sylweddoli, mae mond 4 ohonoch chi sydd yma ar hyn o bryd. Mae yna 5 i fod, felly mae yna 1 ar goll. Os dim rhaid ni ffindo nhw, os e? O, dwi eisiau bod chi eisiau gwybod pwy ydi person rhif 5. Iawn, felly dwi eisiau chi wylio hwn, os gwelwch yn dda. Hiya pawb, Dylan dwi, a fi ydy'r 5ed cleient ar T-Fit. Yn anffodus, dwi'n methu bod efo chi heddiw yma oherwydd mae Covid di hitio fi, felly so mae'n syniad da i fod yna, ond dwi'n hollol gutted, ond dwi'n edrych ymlaen i gyfarfod chi gyd wythnos nesa. Tan hynna. O, washi. O, mae fe'n dos. Dylan y sal. Dylan y sal. Ond, dyna ni. Dyna ydi y 5ed aelod. Iawn? Felly gobeithio fydd Dylan yn ddigon da i fod yma hefo chi wythnos nesa. O, bless. Brysio felly Dylia. Ddim yn stryglan gormod efo. Enw fi ydi Dylan, dwi'n 38 mlwydd oed, a dwi'n reiddiol o Gaernarfon ac yn byw yn Gaerdydd. Dwi'n briod efo Beth, a mae gennym ni hogyn bach ar enw Idris sydd yn 2 mlwydd oed. Un o'r prif resymau nes i dewis i llenwi'r ffurflen gais i fewn i T-Fit oedd mwyn sortio diet fi allan. Mae wedi bod yn reit o ddrwg gwan am 20 mlynedd, mae'n siŵr, ond rwan dwi'n gweld bod yng nghorff fi methu delio fo fath ag o'n i pan o'n i'n ifanc, a dwi angen newid o a sortio fo allan. Shmai, ydych chi'n iawn? Yndw, diolch. Dylan dwi. Neis gweld ti. Becky. Ti'n alright? Yndw, diolch. Croeso. Hei, ti'n iawn? Yndw, hei, ti'n iawn? Arwel, Dylan dwi. Sharon, mae ffrind yn ni. Helo. Yndw, diolch. Ti'n iawn? Ti'n oce, ti well? Yndw. Dwi'n sawr at bechod. Hollol nightmare. O, washi. Hollol nightmare. Ie, so wedi cael gyfarfod Dylan am y tro cynta hyn yma. Ambell i air holi sydd oedd o'n amlwg wedi bod yn sâl lle a trio dod i'n abod o'n bach gwell. Hyd yn hyn, mae'n edrych yn efo'i gret. Edrych ymlaen i gael yn bach fwy amser i ddod i'n abod o'n iawn. Mae gweithio o flaen desg drwy dydd wedi bod yn anodd iawn o ran ffitrwydd a posture yn enwedig. Rwy'n bod fi'n neud rhyw 10 cam y diwrnod tra dwi'n gwaith. Ar gychwyn taith trawsnewid pob cleient, roedd ein tîm o arbenigwyr yn cynnal profion ffitrwydd, meddygol a iechyd meddwl. A'r gobeith ydy gweld datblygiad ym mhob un o'r rhain dros y ddeufus nesaf. Ni'n tueddu trafod pwysau corff fel BMI, Body Mass Index. Wyt ti'n gyfarwydd o hwnna? Yndw. Okay. Mae un ti ar hyn o bryd yn 31.8. So just o fewn y grŵp yna o fod yn orddew neu obese. Okay. Er bod ti'n gwybod, ti'n gwybod, mae gennym fi lot o bwysau ymlaen, mae clywed y gair obese yn reit hard-hitting a mae'n really yn rhoi just yr sefyllfa i gyd mewn un gair ac oedd o'n nath o hitio fi nôl, achos hwnna oedd y peth cyntaf nath o ddatgelu lle. A ni trafod rwan yr holiadur yn iechyd meddwl. Mae'r holiadur yn dangos fod gen ti iselder. Y peth mwy o pwysig pan ni'n edrych ar iechyd meddwl, sut wyt ti'n teimlo? Ni'n gwybod fod bita'n iach a wneud ymarfer corff yn cael effaith enfawr ar ein iechyd meddwl. Felly dwi'n siŵr yn ystod y cyfnod T-Fit, bydd iechyd meddwl yn camu ymlaen well. Helo. Helo, Dylan, ti on? Not bad, diolch. Ti'n oce? Ti, ie. Efo pawb arall di cael sgwrs efo'i mentor nhw, tro Dylan ydy hi, a'i fentor o ydy'r pencampwr Paralympaidd am daflu disgen a shot, Ala Davies. A fi wedi cael ei geni efo dim ond un o fy coesau di datblygu. Dwi'n newydd cwrdd â mentor fi, Aled Davies, dros galwad a oedd o'n anhygoel. Fi'n caru'r ffaith bod y swydd ti yn profi gemau. Dweud gwir. Mae hwnna'n swnio'n anhygoel. Os ti'n gallu codi pob awr a just wneud rhyw fath o ymestyn, just cerdded o gwmpas, a pan chi'n dechrau y camau bach, chi eisiau gwneud fwy. Mae'n mynd i fod yn siwrna anodd, a mae rhaid i ni ddeallt hynna a dod i arfer efo fo a peidio stopio. Edrych ar ôl dynan. Diolch ti. Tara. Wyl ti, dyna. Dwi allan o eiria. Dim yn aml dwi allan o eiria, ond dwi really allan o eiria. Dwi mor excited. Ti'n o'n Dylan? Idris a Beth, dwi'n neud hyn i chi.
Dwi'n barod. Oh! Bloody hell! Mae'n meddwl chdi jyst yn meddwl, mae jyst eisiau sgrechiau na deud bob un gair o sort of fedri di ddim deud lle. A unwaith ti cyrraedd y llawr, ti fatha, diolch i'r nefoedd, dwi wedi cyrraedd y llawr. Mae wedi bod yn reit anodd achos bod gwaith wedi bod yn really hectic wrthos yma. Dwi wedi bod yn trio ffitio'r ffitrwydd a bob dim i fewn, ond dwi wedi gorfod defnyddio yn amser cinio mwyn trio wneud y ffitrwydd achos dyna oedd yr amser gorau i wneud. Mae'n anodd weithiau, oherwydd mae bod y riant, ti'n gorfod rhoi lot o amser i dogyn. Ti! Woo! Just helpu gormod. Yndi, mae o'n helpu gormod, yndi. Nath Aled ddod i weld fi, a nath ni gael sgwrs go dda, just roed y byd yn ei le. Nes i roi her personol i fi fy hun o gwneud 5 press-up, just syth ar ôl gilydd heb gap. A y tro cyntaf nes i drio fod o'r blaen, dwi wedi actually wneud o, which is fantastic. So wwan dwi just yn trio mynd +1 bob un diwrnod, tan fi'n gwybod lle mae limit fi, a wedyn na i weithio ar corff uchaf fi wedyn i weld sut fydde wella. Ie, wrth gwrs. Wel, chi'n gallu wneud mwy reps, neu os chi eisiau rhoi tipyn bach o resistance, o'n i'n meddwl fel rhoi backpack arno. Wel, mae'n swnio fel chi'n symud yn y ffordd cywir. Ie, chi'n just barod i fynd. O'n i'n disgwyl falle teimlo fel hyn ar ôl 2 fis, so mae hwn wedi bod yn just yn step mor fawr iddo fi, just fel sort of self-confidence hefyd. Cynt o'n i just ddim really just yn caru'n hun. A rwan dwi fel, oce, ti'n gwybod, mae'na waith i wneud, ond dwi ar y cam cyntaf a dwi'n gallu gweld, alright, fedra i weld rwan y lôn sydd gennym fi ymlaen i rwan. Mae wedi bod yn wythnos reit anodd. So nes i gyrraedd dilyn ar dydd Sul, so wedyn di llun yn gwaith erbyn 8. Ond wedyn oedd hi'n tua 11 o gloch erbyn ni gyrraedd adra. So, just cyfarfodydd 8 tan 6, oedd yn heavy going lle. Ond i byth adra cyn hanner o'r 10, so oedd yr oriau'n hir hefyd. Shwmai bawb, mae wedi bod yn diwrnod reit hir heddiw yma, so wedi bod yn gwaith. Mae wedi bod yn sialens, ond dwi wedi cadw'n reit da, actually, pan mae'n dod i'r bwyd. A wedyn, i ginio, nathon ni mynd i lle sandwich, oedd yn neud sandwiches lovely, a nes i trio gael y dewis gora. Nathon ni'r lle kebabs wedyn, ond eto, ti'n gael trio cadw y balans yna, so nes i roi llwyth o salad i fewn yna fo. Fel arfer, so ni jyst yn gael kebab heb dim salad o gwbl, ond ti'n gwybod, changed man a bob dim, so trio wneud y gora o beth sydd gen i fi o gwmpas. Reit, o'n i'n meddwl, so ni'n gwneud fideo bach fe'n amser cinio dydd Iau yma wan. Na, mae heddiw wedi bod yn diwrnod dod. Dwi'n gwybod, jyst yn teimlo reit isal i fod yn onast. Dwi'n meddwl, mae wedi bod 6 diwrnod wan i ffwrdd o teulu. Amser hira dwi wedi bod, really. Ers Idris gael ei eni. Ffeindio fo'n anodd. Dydd Gwener wedyn heddiw yma, gweithio yn y bora, dal y shuttle, a dal y ferry, a fa yma dwi efo'n ffrindiau newydd. Oeddech chdi yn 16 stôn. Ia. Ti rwan yn 15 a hanner. O, waw. Ie, so mae'n wahaniaeth mawr. O'n i wedi colli 9 pwys. Wow! Mental. Amazing! O'n i'n bron yn siŵr bod y scales di torri neu rhywbeth oherwydd oedd hynna jyst yn wirion iddo fi. Helo! Ti'n iawn? Yn dod, diolch. Ti di fewn? Oh, thank you very much. Sut wyt ti? Ti'n oce? Fi'n iawn, diolch. Sut wyt ti? Ie, good. Good. So, sio mae pethau? Mae gwaith jyst wedi bod yn really prysur ers bod yma, so fyny tan hanner 9 yn nos yn gweithio, so be 13 a hanner awr, a wedyn dim awth oedd o'n 14 awr. A heddiw yma hefyd maen nhw wedi sôn amdan bod gwaith yn mynd i fod efo pobl yn colli swyddi, so mae'n lot o stress. Reit. Mae hwn, mae anamlwg yn mynd i effeithio ti mewn loads o ffyrdd yn dydi? Yndi. Ti di manage edrych ar ôl dy hun wrthos yma gwbl? Dwi'n meddwl bod wedi gwneud y gorau allan o'r sefyllfa, so dwi'n mynd i amser i fynd hyn, dwi'n mynd i siopa, so dwi wedi bod yn
defnyddio bob dim dwi wedi ddysgu yn yr wsnosa dwytha mwyn wneud yn siŵr bod fi ddim yn estyn allan am y snacks a stwff. Lle fel arfer sa bren fi jyst yn automatic yn mynd, na i sbio i fyny'r cwpr i weld pa bisged na i gael, na i jecio'r bwlen ffrwytha gynta. So mae'r automatic proses dim i fewn. Nes i hyd nod bore yma edrych i weld faint o calories oedd mewn yn y bisged, a ni'n fel, 83 calorie mewn un bisged, a ni'n meddwl, os ni'n neud 10 o'r hynna'n hawdd, na ti 800 o calories just mewn un sitting, a ti'n teimlo llawn ar ôl o, so ti just yn cael dy tricio gen y bren, really, fynd amdano fo. Mae hwnna'n amazing. So, fi'n gwybod mae wedi bod yn wrthos rili anodd i ti. Cwr wins ma. Ie, ma' nhw'n dod fyny. Ma' nhw'n brilliant. Wrth y modd. Dwi'n meddwl bod mynd yn gret. Dwi'n teimlo gwahaniaeth mawr yn fy hun. Dwi'n meddwl yr hunan hyder sgynna fi rwan, hyd yn oed i wythnosa nôl. Dwi bron yn teimlo fatha person gwahanol. Dwi'n gwybod os bydd pawb arall yn gallu gweld hyn ar un fath, ond dwi jyst yn teimlo fel mae genna fi'r hyder yn ôl rhywfaint. Mae'n briliant fod nôl. Mae'n briliant fod nôl fel criw o 5 hefyd. Mae werth yr drive rili hir dwi'n gorau wneud i gael yma bob diwrnod. Bob diwrnod? Bob penwythnos? I wish bob diwrnod. Mae'n lyflu yma. Efo'r cyncyn bwyd, swn i'n probably yn deud bod fi wedi wingio'r tama bach, so nes i just piciad i'r ongol just i nôl pethau fatha beef mince a ballu, just mwyn gwneud bach o bwyd. Nes i wneud fatha Tex-Mex efo'r apps a ballu. Dwi'n meddwl na just, preparation is key, maen nhw'n deud, a mae'n hollol wir. Yr adegau dwi wedi wingio i ydi oherwydd bod fi'n wedi cael yr amser i prepario, oherwydd just prysurdeb mwy na'm byd. Blasus iawn. So dwi wedi bod nes i wneud un o fideos cadi, a pan o'n i'n gwneud y fideos cadi, oedd Idris mwy na hapus i drio ymuno i fewn. Oedd o yn trio wneud yr heel flicks, ac oedd o just yn cicio'r awyr, a oedd o just yn, dwi'n mynd i chwerthu'n gymaint wrth gweithio allan. A oedd o'n briliant. Oh no! Nes i gychwyn off yr wythnos yn ffain. Nes i gael dy llun rili prysur eto, oherwydd oedd yna lot yn digwydd ar yr gêm oedd ni'n gweithio ar y dy llun. Dim awdd wedyn nes i wneud bach ymarfer corff, so nes i fynd ar y beic. Pan dwi'n gael yr amser i fynd ar y beic, mae o lot rhwyddach wan, na mae wedi bod ers misodd. Ar ôl gael penwythnos efo Shane, mae hwnna wedi just roed hwb anferth iddo fi. Wedyn nes i'n defnyddio bach o'r weights machines gen i adra, a bob dim yn teimlo'n gret. Mae'n just teimlo'n gret, just cychwyn neud hyn eto, ti'n gwybod? O'n i mewn lle mor gwael Davies yn ôl. Just yn anhygoel a briliant bod fi yn fan hyn rwan, ac mae hwn just really just yn mynd i defnyddio hwn fatha just springboard wan. Syth i fewn iddi a just cario ymlaen am fisoedd blynyddoedd ar ôl hyn. O'n i ar call efo Cadi Dimyrchar yn trafod be i wneud, ac oedd hi fel, paid a just gwneud dim byd, gna fatha fideos hen, hi'n rhywbeth, so nes i just wneud fideos wythnos 4, dwi'n meddwl, yn lle. Heddiw ma, nes i just mynd am walk, oherwydd bod fi just yn teimlo'n eitha knackered, oedd corff fi just yn trio deitha fi, dwi'n meddwl bod chdi wedi gwneud gormod, mae coesau chdi'n hyd yn oed just walk round the block, ac o'n i just fel, wel, dwi'n teimlo fatha fwy rhaid marathon. Y problem dwi wedi wneud fel arfer ydy mae'r competitive streak yn dod allan a dwi'n taflu bob dim fewn i bob math o training dwi'n gwneud. Ond mae'n fatha ti deud syniad da, jyst i falle wneud fideo sawl wsos yn ôl gen ti sydd yn ddim mor sort of galad ar y corff, lle jyst o bod yn gael bath i wneud. Dwi'n diolch byth yn teimlo well erbyn y penwythnos o'n. Waw. Cyn gweld dy hun, sut ti'n teimlo? Ffantastig. Wyt? Ti'n teimlo rili da. Ti'n barod i weld dy hun? Yn dod dwi'n mwy na barod. 1, 2, 3. Be ti'n meddwl? Wrth y bodd. Wyt? Ie. Mae'n fatha bod fi'n edrych ar rhywun gwahanol. Really? Ond, da, mae'n ffordd da iawn, ie. Mae kind of yr vibe fel swn i'n gallu mynd i gwaith, ond hefyd swn i'n gallu mynd allan am bryd o fwyd neu rhywbeth hefyd, ti'n gwybod? A be dwi eisiau chdi gofio hyn ymlaen, ydy cofio bod edrych y dda ddim yn hynna'n bwysig, hynna'n barch, dio. Hwn di'r diwrnod cyntaf o'r dechrau newydd, achos ti di wneud mor dda hyd yn hyn, felly cario fo ymlaen. O, mi na i, definite. Reit. Fedrai'n peidio wneud fan ar ôl gweld yn un fel un. Da iawn, amazing.
Ti'n barod i fynd ar y llwyfan? Dwi'n barod. Pob lwc. Diolch. Iawn. Yn cadw cwmni ni rwan, mae'r mentor a'r Paralympiwr Ale Davies, a dwi'n gwybod y bydd y boi nesaf yma wrth i fod yn dy weld i. Felly, dyma fo, y dyn ei hun, Dylan. Hei, sbïa yn y tŷ! Roedd edrych mor ffasiynol yma. Dwi eisiau ti gymharu y dyl ath mewn i'r tŷ a'r dyl sy'n eistedd hefo ni yma heno. Dwi'n meddwl swn i'n gweld yr un person. Oedd y dyl nath fewn i'r tŷ yn just yn hollol nerfus, oedd o ddim yn hoffi gorff, ddim yn hoffi llioni'n bywyd lle. A mae'r tŷ really wedi just trawsnewid bob dim, just i bod efo mentoriad ffantastig. Pan o'n i wedi cwrdd Dylan, oedd hi'n gallu gweld oedd e eisiau fod yn gwell, pob man, a hefyd oedd e'n siarad am pethau oedd e eisiau gwneud fel breuddwydiau. O'n i eisiau newid e i fod fel, mae rhaid i nhw fod yn targedau nawr, mae rhaid i chi credu yn eich hunain. Y ffordd mae wedi datblygu yn y cynllun, sa'n gallu credu y dyn sy'n eistedd yma heddiw, achos mae e'n gallu dweud eich hunain, mae'n gallu gwneud unrhyw beth nawr. Reit, gwrna, gan i gael rhyw fath o flas o ante o dy siwrna di a sut ti wedi cyrraedd fan hyn, Dylan. Dyma dy uchafbwyntiau di. Helo! Haia! Shmai, ydych chi'n Ti'n iawn? Wel, dwi. Dylan, dwi. Mae gennau rhywun fan hyn, da, sy'n isio dy gyfarfod di. Helo, Dylan, ti iawn? Not bad, diolch. Fel ti'n gweld, mae e jyst yn gofyn am fwy a fwy a fwy bob tro, a mae'n cyrraedd pwynt lle dwi'n gorau stopio jyst oherwydd dwi allan o wynt. Dwi'n hollol knackered rwan. Mae wedi bod yn wythnos reit anodd, so nes i gyrraedd dilyn ar dydd Sul, so wedyn di llun yn gwaith erbyn 8, ond wedyn oedd hi'n tua 11 o gloch erbyn ni gyrraedd adra. 6 diwrnod wan i ffwrdd o teulu. Mae wedi bod yn diddorol yn cael dolfym yn pigo'r snacks ar pendiwedd y dydd, fel arfer dod nôl i'r lolfa efo pecyn mawr o greision a bar o siocled. Bwyd iechus yn blasu neis pan ti'n neud o'n iawn, da. 6. Ti'n gwybod be, oedd y 6 yna'n haws na'r 5. Ddoi hefyd. Neu gwaniath. Cynt o'n i ddim really just yn caru'n hun. A rwan dwi fel, oce, ti'n gwybod, mae'na waith i wneud, ond dwi ar y cam cyntaf a dwi'n gallu gweld, alright, ti'n gwybod, fedra i weld rwan yr lôn sydd gennym fi ymlaen i rwan. Ges i sioc ar yn hun, y tro cyntaf nes i redag, cos nes i sgorio try straight away, ac o'n i fel, oh, wow. Dwi'n cofio'r tro dweitha nes i trio sprintio fel yna o blaen. Nes i godi'n bore yma sort of bright-eyed, bushy-tailed, like dwi'n llondegni. Dwi wedi codi fel a dwi'n mynogi'n bore anyway. Oedd jyst yn teimlad gret. Oedd hwnna'n un o'r profiadau gorau dwi rioed i gael. Oedd hwnna'n anhygoel. Mae'n amser rwan am bach o ganlyniadau yn ddechrau hefo dy bwysau di. Wan te, ers i ti fod yn tŷ ffit, Dylan, mi wyt ti wedi colli stôn. 1 stôn wedi mynd sydd yn gret. Ond dwi eisiau gwybod beth i effaith hynny ar y BMI os gwelwch yn dda. So oedd Dylan yn poeni am hynny'n doedd? Oedd. So tro cyntaf ni cwrdd nes i sôn, dwi'n eisiau clywed y gair obese beth eto. So i atgoffa pawb, rhwng 20 a 25 ydi normal, 25 a 30 ydi dros pwysau a dros 30 ydi obese neu gordew. So o blaen ydi BMI yn 31. Ond dwi'n falch i ddweud rwan, mae'n 29. So allan o'r categori obese. Da iawn ti. Dalwaith i wneud, ond mae o'n y trac iawn dydi. Ti'n mynd yn y cyfeirio cywir. Perffaith. A wedyn, holiadur iechyd meddwl, dwi'n gwybod sydd wedi dioddau o iselder yn y gorffennol. Nath wneud holiadur ar y dechrau a ail wneud ar y diwedd. A mae hwnna wedi dangos gwelliant sylweddol a mae'n dangos fod y symptomau o iselder wedi mynd. Mae hynna'n... Dyna sut ti'n teimlo? Dwi jyst yn teimlo fatha dwi'n gwenu drwy'r amser eto a y geiriau nath Beth ddweud oedd bod fi wedi cael spark fi nôl a hynna nath really just meddwl lot iddo fi, so dwi'n teimlo'n fy hun eto wan. Tyd o'na, Aled, bach o eiriau wan i ysbrydoli Dylan i gadw fynd. Mae'n cael yr offer i gyd nawr i symud ymlaen a delio
unrhyw beth yn bywyd. Sa'n credu bod y byd yn barod i chi. Watch out, dyna y geiriau nes ti ddeud ynde. Reit, gwranda, mae'r mentor di cael gair, mae meddyg y gyfres di cael gair, ond dwi'n awyddus wan i cael gair wan hefo'r teulu o di Idris bach yn cysgu fan hyn. Gai ddod at y ti, Bethan, yn sydyn. Achos, mae'r newid yn Dylan. Ie, mae'n just neis cael gwenu trwy'r amser o flaen oedd yn eitha fflat. Mae'n just lyflu gweld yr hen Dylan di dod nôl rhywfaint. Dylan, tu dona, mae yna rhywun yn ysu fan hyn eisiau dy weld i.